Padi! Oh, padi! Tara! Nunoy ka? Ako lang ako dyan binakal, eh. Nagranos lang ako didi. Ha? Nunoy ka? Amo di, suro cellphone. Tanga. Wala kayo pa-cellphone-cellphone dyan, ah. Valentine's na baga sa Biyernes? Ya, amo baga. Valentine's na sa Biyernes. Sari kamo ni dara kamo. Ah, diyan sana kami sa sentro. Sa sentro sana? Dakul man baga kaanan diyan sa sentro, dakul naman. Kamo, well, pasari kamo. Ah, kami sa Boracay kami, padi. Boracay. Wow, Boracay. Idol, ah. Amo, padi. Boracay. Bura-Boracay man basang. Iba na kang man, padi, ah. Pabura-Boracay na lang. Masa naman nga kami nakapuntang Boracay. Maiba-iba man basang. Maripay ko, ma-enjoy mga Valentine's. Pabura-Boracay pa kamo. Amo, padi. Baga kasimple sana ako ninyo, ah. Sentro lang, ah. Diyan sana kami sa sentro. Dakul man baga dyan na mga kaanan dyan. Amo, amo, dakul man baga dyan na talagang restaurant din sa sentro. Tapos naman pagka punta kami 7-Eleven. Kuno baga dyan sa Buhi 7-Eleven. Oh, ako na 7-Eleven? Kakabukas pa sana. Mure, maurag pala na. Ako na pala 7-Eleven. Tapos, bakal kami chichirya. Abang nag-iigat-igat niya dilum. Oo. Tapos, tambay muna kami sa pantalan. Muwi man ba magtambay sa pantalan? O ipatabi nga lake? Amo, amo. Maurag talaga sa pantalan talaga, maurag talaga dyan magtambay. Lalo na paggabi, makikita mo ang anak ko dyan sa lake. Yung rulong-sulong sa inyo tubig. Idol, tapos makapag-usip-usip talaga kamo. Ni-hotelan kamo, ni-hotelan. Ay, di man kami mag-hotel. Di kamo ni-hotelan. Mag-hotel ka tapos kung pila man sana, nasupag, basta pila pa ka dyan. Tenga sa tukad. Builong-builong baga to sa tukad. Oo. Sa tukad. Kisa kung magpili ka, malasupag. Anto, builong na. Simple talagang maraya ang pare, ah. Pero, murag, ah. Tukad. Marag ko kamo ta, Boracay, hotel, rugi ang batangan, idol pa din, pirti ang barangay diyan, ay. Idol pa. Boracay. Pila pa lang ka sa hotel, talagang malasupag, di pa ba ka makakamong ko ang kwarto? To, sa tukad talaga, solve na eh. Idol ko, idol man ka pa niya. Ipapa man ka. Patipid man man ka eh. Nya, sige padi, mauna na ako. Ako lang ako niyang binakal, paranos lang ako dita. Pi-update lang eh, kata baka lingaw na kanya Valentine's eh, magpa-Valentine's na, sabi ko, baka na, sabi ko, nalingawan mo, ka pinuntahan ka didi. Kaya ako man ang malingawan na Valentine's, ah. Amo, amo, amo. Sabi ba, ano ba ang aldaw ng mga puso? Sige, padi, mauna na ako, padi. Ingat na sana kamo sa biyahe niyo, ah. Sige na, good luck. A few moments later. Padi? Oh, padi. Oh, tara. Kumusta yung pagpunta niyo Boracay? Ah, maray man baga, maray man baga yung pag-request naman. Amo, enjoy man. Mura. Di ko pati sa nakita, may kapadi, ah. Napasira mo yung pag-request sa dagat, ah. Di, ano ka? Kukita na ako sa imo, padi, kay Juan. Tingnan mo kay Juan mo. Pasublihan mo kita na akong sintabo. Ura. Pira kay Juan mo? Hulog na kay motor ko, padi. Tapos, ako pa akong mga utang na babayaran. Paburo-Boracay pa lang kasi ang pautang. Nya, malalo ko, padi, pautang talaga dito. Salamat talaga, padi. Maray sanang nakaraan ako ng design mo. Yung ba, kaya ako. Ranoson ko na sana didi kina padi. Problema. Padi, tago na ako to, kuwan. Ako, padi. Ako, padi. Sige. Salamat, padi. Maray sana hindi kayo. Sige, padi, salamat. Ako, padi, pako ko muna sana didi kina. Sige na, sige, padi. Nagpasuro-sosyal, nagburburakay. Kasyan pa pala na utang. Idol.